Titiro koutou, kai te rere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Ka rawe! Kei te papa tākaro koutou. Āna, he tino pai te reti, he rawe te teitei. Reti mai ō ringa ki ō pona. Yay! Ka pai! Reti mai ō ringa ki tō māhunga. Tino pai! Reti mai ka pupuri i ō taringa. Yay! Ooh, kua hikohiko taku puku. Ko Pāpā Rākau tēnei. Oh, kia ora Pāpā Rākau. Kia ora, ā, kei konā katoa koutou? Āe! Me au tahi! Ngā mihi Ngāti Tākaro, kia koe hoki Waea Wao. He tino taonga koe. Ngā mihi e Pā! Kua pōhiritia koutou e Pāpaka ki tātahi ki te tākaro. Engari me haere kia kōka i te tuatahi. Ka pai! Hoake tātou ki a Kōka! Noho mai ki taku taha, taha mai ki tā, ko ka taha, tihei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā! Kua pōhiritia mātou e Pāpaka ki tātahi. Kia mataari a koutou ka haere, kei kite koutou i tētahi kauika aihe. He aha te aihe, Kōkā? He pai ki a ia te toremutu i te wai. Kia puea ake, ka nui te paratī o te wai i te taunga atu anō. I ōna wā kua tū ki tōna hiku, kua kanikani. Ooh, kei kite tātou i te kauika aihe e toremutu ana, e kanikani ana. Taihoa, kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau. Kei a ia a koutou pēke hei heri ki tātahi. Ka pai, Kōkā! Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ā, Ngāti Tākaro, kua tae mai koutou. He paku raru Pāpā Rākau. Mā hea atu mātou ki tātahi? Mā pū koutou e heri atu. Kāore roa ka tae mai. Yay! He aha te kōrero a Kōkā ki a koutou? Kia mataara mātou ki te aihe. Kei te mōhio koutou ki te āhua o te aihe? Kei te mōhio mātou he pai ki a ia te toremutu me te kanikani ki tana hiku. Kia tirohia e tātou. He aha te tae o te aihe? He pakohe a runga, he mā a raro. Ka rawe Ngāti Tākaro! Ooh! Pōuri ake! Pōuri ake! Mō taku hē, hoa mā, i ahua kaha rawa te hau. Piki mai Ngāti Tākaro. Kai wareware ā koutou pīkau hangarua? Āe! Ā, māu e kohi te pepa. Āe! E, māu e kohi te karaehe. Āe! I, māu ngā kēna. Āe! O, māu e kohi ngā para kai, mā ū te kirihou. Ka pai, Pāpā Rākau! Kia karakia tātou. Angiangi hauraro mātāhe hengi mai, Puritia, puritia a uta a tai. Tēnā te pou o Tangaroa, ka rere ki moana nui, ki moana roa, te papa nui o Tangaroa. Kia mataara tonu pū, kai kitea tētahi aihe. Ka pai! Kia mau Ngāti Tākaro. Ko haere tātou. E noho rā Pāpā Rākau! Arā te moana! Yay! Ina! He kauika aihe! Kei te toremutu, kei te kanikani ki te mihi ki a tātou. Kei te puha wai anō rātou i ō rātou pongāihi. Aihe harikoa toremutu wai, kanikani pītaka parati ki tai. Unuhia ngā pīkau kia pai ai te kohi rāpihi. Kua kitea e au he kena. Kua kitea e au he parakai. Kāore tēnā pīkau i tika. Yay! Kātahi nā ka tika! Anei a Pāpaka e haere tītaha mai nei. Kia ora Ngāti Tākaro, nei mai ki tātahi. Kia ora Pāpaka. Waimarie kua tae mai koutou. Ooh, he aha te mate Pāpaka? Taihoa, Kua pātuhi mai a Kōkā. Kua tukua mai te kupu o te rā, kei roto i te kete. Kei hea te kete? Ā, oh, kei runga i te toka rā. A, I, H, E. A, E. Aihe! Ko aihe te kupu o te rā. Te kupu o te rā me te raru o te rā. Whai mai i a au. Ka aroha a Aihe, kua mau he kirihou ki tōna ngutu. Taihoa Aihe, kei te haere atu. Pāpaka, tapahia atu te kirihou ki ō kuku. I rongo koutou i tērā? I te kitekite a Aihe ki te mihi mai. Haere rā, Aihe. Hoki pai atu ki tō whānau. Ka rawe tā tātou mahi Ngāti Tākaro, he pai te mahi tahi. Me hoatu te kirihou ki te kete tika. Mā te mahi tahi ka oti te mahi. Kua hoki au ki te kāinga. Hei konei rā! Ka kite anō, Pāpaka. Ooh, kua paruparu ō tātou ringa. Me horoi. Ko piki te ringa me whakapā te wai Horoia ō ringa kia tino mirumiru Kei waenga me mati ki raro matikara Te waewae o Kōnui e Te waewae o Kōnui e Horoi atu te hoki Me ngā mirumiru Te waenga matimati ki raro matikara Te waewae o Kōnui e Te waewae o Kōnui e Katia te wai Kia maroke ngā ringa A waenga matimati a raro matikara Te waewae o Kōnui e Te waewae o Kōnui e Te waewae o Kōnui e. Kia ora Ngāti Tākaro, kua hoki mai koutou. Āna, i tino pārekareka te āwhina i ō mātou hoa i tātahi. Ka pai! Me titiro tātou ki te mahi a ō tātou hoa i te rangi nei. Kia ora Ngāti Tākaro. I pai tō koutou rā? I tino whakamīharo! Kia titiro anō tātou ki a koutou mahi. Ka kite koutou i tētahi kauika aihe e toremutu ana i te moana. I te taenga atu ki Pāpaka ka arahina koutou e ia ki tētahi muriwai. Ka kite koutou kua mau he kirihou ki te ngutu o Aihe. Ka mahi tahi koutou ko Pāpaka ki te whakaora i a Aihe. I ako hoki koutou ki te tuhi i te kupu aihe. A, I, H, E. Aihe. Kātahi te rangi tino whakamīharo! Whakatutuki pai te akoranga a te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kakamoe pō mārie, e kuhu ki te moenga. Takoto iho ki raro e pai ai o moemoeā. Kia au tō moe e pai ai.